Achomsa watwi nobar phaimani yagulo kwbangma rubber buphang baiwi kuphai thangbaikha. Tiprasa rok wngkha rubber buphang bai se tabuk chawi nukhung chalogwi tongjago. Obo wngkha 19 Chorilam constituency bai khopjak Ramnagar bisi amchaini o Tiprasani rubber baimani kami wngkha. Tabuk belaino uanajak o Tiprasa tamo khe nukhung chaloknai bwsa bwtwino lekha phwrwngnai. Norok khwnai naidi bini khuktwi. Nokha bwswk baikha nini? Ani bagan oro tongmani komsa 42 ta baikha, oro tongmani ani 120 ta kao. 120 ta kao? Mane nobar phaino baikha na? Acha, hwnkhe tabuk nwng to omo bai se songsar choli tongmani. Bwsa bwtwi rok bo omo bai do songsar khlai tongmani. Mo bai pori tono, mo bai chao. Hwnkhe tabuk nini songsar rok kisa cholinani tuknai aboni bagwi sabni thani rok. Kosto, onek se kosto wngwi tabuk ani songsaro ang o bai se ang bagan bai se ang oro tabuk choli tongthokma ba. Nirbhor khe choli tongo. Durgothona wngwi thangkha. Mo bo bisi kwlai mo? Mo Ramnagar. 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 Ramnagar kwlai na? Bwswk number ward wngno mo? Omo 4. 4 number ward. Hwnkhe tabuk nwng tamo rok sana muchung? Kha gwnang, maya gwnang rokno ang kisa koyo, ani kisa omor to help tong. Bagan rok tei kisa khlai pinani bagwi. Aboni bagwi tana. Subida rwthung ano. Lo sarok phano ano rwthung. Nini mung khe tamo wngkha? Puniram Debbarma. Puniram Debbarma.